tikulandeni okondomvera pano ndi Nyasa VoiceBox pamene makhatu kambirana nkhani zodistatu zokhudza ndale khandisidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiyeno tabweranso ndi achama kuti a Bon Kalindo amene wandithu ndi the DC president wa bungwe lija la Malawi First the People First. Ndi a Bon Kalindo afuna kambapo nkhani zodistatu zotikhudza ife a Malawi koma makamaka wandithu akambapo nkhani ya Fertilizer. Tikudziwa tonse kuti ndithu olemekezeka nduna ya zona zofalitsa nkhani komanso nduna za ulimi anali mu mzinda wa Lilongwe kumene kuanachitisa msonkhano wa Nkhani kumene kwa makambirana ndithu za Fertilizer amene agawidwe mdziko muno wa AIP. Ndi a Bon Kalindo kuti ayi Fertilizer amene munamuona uja Malawi boma lisakunamizeni, boma lilibe Fertilizer. Fertilizer amene uja ndopa ngongola achita kubwereka kuti angokuonetsani kuti Fertilizer ali mdziko muno koma chonsecho boma lilibe Fertilizer kuti angakagawe. Nkhani yachiwiri imene akufuna kukambapo ndi nkhani ya chitetezo cha Malawi amene mdziko lija la Israel kumene kwa ndithu nkhondo ikupitirira pakati pa Hezbollah komanso dziko la Israel. Ndi a Bon Kalindo akufunsa boma la Malawi kuti liwauza Malawi kuti kodi abale athu amene ali mdziko la Israel chitetezo chawo chili pati. Nditi nkhani imodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti a Bon Kalindo akuti bwanji pa nkhani ziwiri zimenezi pano pa Nyasa VoiceBox. Ndipo kumapita kwake tumphani kuti inu muyike maganizo anu in the comment section below pa zimene twanena a Bon Kalindo. Nditi nkhani imodzi pano pa Nyasa VoiceBox lero pa 9 October 2024. Gawawene Jaguera. Koma boma ilinde la yaluka. Amalawi lero ndendu kung'alula chinsisi chimene boma limabisa nkhani ya feteleza. Kodi mukuziwa tatiyeni tipite pakanengo ku smallholder kumene nduna ya za ulimi komanso ya za information inapangisa press conference zana kumene ankaonesa feteleza. Kodi mwamva? Koma boma ili ndilaba mafia guys. Feteleza ujatu ndiwobwereka kuteroko atagwidwa ataba 1.5 trillion yogulira feteleza. Komanso shehe wa ku Dubai atakana kwa ntu agalu atapanga madiru awo kuti afuna abe ndalama taxpayers money. Atola nkhani ozindikira amene asalapo pa Malawi pano atayitulukira ndikumulembera shehe uja email ndikumufunsa pa phone kumufunsa kuti kodi ndi diri ya ujeni mukuiziwa ya feteleza. Iye uja ndikukana ziwani kunena kuti anapanga meeting yawo chakwera nduna ya za ulimi komanso ya information ndi akuluakulu ene a chipani cha MCP. Ng'alulization inali kongope kumamvera meeting yawo ndipo anapangana ndi makampani ena awiri a Malawi muno amwenye amene anakasungisa feteleza wao ku smallholder. Kuterako feteleza uja ndo amakampani awiri amwenye inayo imayamba ndi para kwinako commodity kumapete uko inayo expo kwinako kumapete uko industries feteleza uja ndo obwereka kuti angomuonesa ndi chifukwa chake atola nkhani ngati mmaonesesa buno bwino. Feteleza uja anamusanja pa khomo la smallholder paja ndi chipiki chofuna kuti muonese ngati kapena aonese ngati picture yoonesa ngati nkati muja muli feteleza wazazamo. Feteleza anamusiya pa khomo kunako kunali empty kunalibeko kanthu. Akulu amboma momo amu MCP momo amene zikuwanyasa zinthuzi ndi amene auza the DC kunena kuti manager ndi filimu kutero kwa afuna azichite cover up mesi imene yachitika ndi shehe wa ku Dubai amene wakana kwa ntu wagalu kuti dziko la Malawi sakuliziwa
kuchita kufunsa kuti what is Malawi, what is kwacha, kusonyeza kuti ngakhale ndalama yathuyo pa dziko lapansi palibe amene amayiziwa. Ndi anapanga press conference jangati cover up ndi cholinga kuti Amalawi musadziwe ati kukunamizani kuti namiza ife ndi uchisiru wathu Amalawi, kunena kuti ati ali ndi feteleza ndipo namba ya beneficiaries ayichita reduce. Ziwani kuti imene ija ndi filimu, feteleza uja ndo wa makampani ndipo alipo a collateral management, kutero ko anakakambirana ndi anyakewo a expo kapenanso a parao, komano akaniza chifukwa feteleza uja ndo wa banki ali under surveillance. Ndi amafuna kuti agule, koma iwo wanena kuti kati mukufuna kugula mugule kashi chifukwa inu ndi mbava, ife tikufuna kashi, ndipo a banki sangalole kuti titenge feteleza tikupase ninu mbava iniyo, koma yokhayo kuti mubwereke muonesere kwa anthu opepera Amalawi amene akutengedwa ngati ndi zisiru. Tiyeni muonese, mupangise press conference, ndiye press conference ijatu kutereko ndi cover up. Ngati a minister a information akukana kapena wa agriculture akulesa izi, atenge atola nkhani limodzi ndi ife Amalawi first, tinyamule matraki awiri tiyapitise kuchitipa tikaone ngati ati akagulise, ngati anyake ati akalole. Kumene kuja anyake amakampani awiriwo amene anakasungisako akaniza, ndipo feteleza uja ali under collateral management, mabanki ndi amene anangongoza ndalama makampani amenewo. Komanso tisiyana akude tiyayi ndi amwenye anyake a feteleza amene uja. Dziko ili ndi la mafia, ndi chifukwa chake one cannot dispute this. Poona kunena kuti mwezi watha omwewu president yemwe anakanamiza anthu kusanje kuti amanga railway line ndipo amba kulandirako mafuta chonsecho ili molasses, zinthu za ku Irovo zimene amapangira sugar ili filimu. Dziko ili ndi la mafia, anthu amene wandiona makopsya. Kuteroko tikunena pano aitana anthu aja otchedwa 1000 kumapanga, lero kulima interview, lero kumapanga prison. Chikhalire ndicho anthu amene akufuna kutengedwa ndi 89 komanso atengedwa kale, okhaokha MCP okhaokha. Dziko la mafia, dziko lomvesa chisoni limene lili ndi president onama, nduna zake zonama, anthu aje ogwira ntchito ku Capitol Hill ko onama, aliyense mu system muonama. Ndipo Amalawi musayembekezereko zabwino, kutereko feteleza kulibe. Ngati muti mumpeze feteleza ndo amakampani amwenye amene uja amakuonesani ndi atola nkhani ujayo ndionama siwawo. Izizi ndi kuchallenge kuti ngati feteleza yodi ali wa Malawi, tatengani matraki awiri okha muatumize pa mchinji, kapena Mungu atumiza kwawo kwacha kwera uku anthu akulandira ndalama za give direct ku ma 1 million ndi ana omwe kumasavukani ndalama. Chikhalire nicho ntukula pa khomo madera ena ambiri kumene koko anthu akupasidwa ma 4000 ma 6000. Mumutengere mumpitise kumeneko tikaone ngati ati akatani akagudwe feteleza akagulisidwe ku adimaki imene ija ndi filimu. Dziko muno muli mavuto kopsya, tateni muatenge anthu ogwira ntchito ku chipatala. Alero akutengedwa ngati ana kumanamizidwa, kuwatenga kupita nawo ku training, kukapanga training khaya ya mawiki angati, ndi kuwanamiza kuti ndalama mulandira mu phone. Ndi system yayambatu ma civil servants akumapita kukachita attend meeting, ndi kuwanamiza kuti ndalama zanu tikuyikirani mu phone moye pakana mezi 3. Kaye ya polisi kupita kukaperekeza president, koma allowance yache imene akulandira kumene koma 2000, komanso konera kuti tizakuyikirani kusalale pakana mezi 8. Ndi mmene tuzikuyendera. Anthu ogwira ntchito mboma amene amapita kukachita upgrade maphunziro awo, amene ajawo akapita kumene kuja ndikapanga
upgrade ndikubwerako palibepo promotion olo kumwenjezera salary ndi mmene tuzikuyendera muno Malawi. Then nangofuna ndikuuze ni mama uno Malawi makamaka ino amene mmasusuka amene mukumanamizana kuti boma ndilo mweri kunena kuti zimene mwaona zijakukanengo kuja ku smallholder kuja sizomwezo. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti mukunamizidwa uyuyu sanabwere kuzalamulira koma kuzaba. Malawi muno mukubedwa makobiri kopsa kutereko 1.5 trillion yabedwayi ingokambidwa monga mene takambira chikanga wamuja za imfa ya Chilima ija pakana zonse zithera momu palibe no action kukuita nani kuti tikapange mademo ayi. Tikunena pano ku Israeli abwana ku Israeli nkhondo ija munakaivotera kuunga kuti isaime ija kumene konde kukuphedwa anthu opsa ku Lebanoni ku Gaza ndi madera ena aku Beirut kumene kuja kukuphedwa anthu opsa. Maiko akunja amene ali anzeru amene ali ni mapresidenti eni oganiza akutumiza ndege kumakatengako anthu awo. Kodi ana aja munawatumiza ku Israeli aja ali moyo kapena anamwalira? Chifukwa tungati ali moyo ndiye mwina mukanakatumiza ndege zanunso kapena mukanauza anzanuwo uko Netanyahu kuti mutitumizire ana aja, chifukwa ana aja tu maina awo si ana aja kweratu iya ali ndi abambo awo ndi amawo. Ndiye mukanatumiza ana aja azibwera tikunena tungati ali moyo, chifukwa nkuthekaso kuti mwina anawo anaphedwa paja dziko ili ndilo la chinsisi mwangokhala ndi mmene mukuchitira zikudabwisa. Komanso tupaja ana aja amatumiza mavidiyo ali kumunda akuseweresa ndalama. Kodi mavidiyo aja anatha? Ngati muliko kumene kuwana inu tapanganiso ni video ina ngati simunaphulisidwe, chifukwa malipoti ena akunena kuti madera ambiri aku Israeli anaphulisidwa. Ndiye tiziwe muuze ziko likodi ana aku Israeli ana inyake aja alipo kapena anabomulidwa. Izi nzofunikira kwambiri chifukwa inu ndi president wapa ize mmene zinthu ziziliri mmene nkhondo iliri pakali panopa Hezbollah ndi Israeli akumenyana kopsa. Ena wafuna akabwezere ku Hezbollah ku Iran akabwezere ni mamisailo, ndipo a Iran nawonso a Hezbollah anena kuti nawonso abwezera. Kodi chitetezo cha ana amene ajawo amene anachoka ambiri mwa iwonso anali a MCP kuwatumizira litima kuti anthu anu akutameni ana amene aja ali moyo? Chifukwa mukanakhala anzeru mukanatumiza ndege olo mukanamuza Netanyahu nzanuyo amene munavotera naye uja. Tikunena tu nkhondo ija mmati isaathe ija anthu akuphedwa kumeneko ngati nkhumba. Kodi ana amene munawatumiza aja ali moyo? Chifukwa tumwina ngati afa mukanauza ziko musamasunge zinsisi, chifukwa anaja si amanu anaja ndi ayenyake. Tikanapanga machawi pakali panopa ndikudabwa kuti maiko ngati ku Britain anthu awo atengapo, ku Germany atengapo, ku France atenga, ku Zambia abwera, pa Tanzania anabwera. Nanga inu sopano mukudikira chani? Mukudikira kuti mukatenge mitembo? Komanso mitembo mukayitengera pa anthu atanyenyeka ni mabomba. Ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri, mtsogoleri womvesa chisoni kwambiri amene saganizira za anthu ake, amangoganizira kunja kukacha ndalama azingobabasi. Palisti jaso mwaika ya anthu kuti mufuna muamange ija amene mukufuna kuasegulira milandu ndi uyu minister amene ali ndi mphamvu zambiri padakali panopa. Inenso musandiyiwalepo chonde, mukanandiyikapo palisti pamene paja chifukwa nanga ine ndizingong'alula betu. Mwina mukakandisiya ukoko kumaula kukapena kuchichiri ng'alulization mwina ichepa, koma apapa ndiye ndizingoswa kuswa ndipo sindiopa wina aliyense. Ndizingonena chilungamo chifukwa chimene ndikunena ndiye chilungamocho muziko langa la democracy, ndipo palibe amene anganinyumwise. Ndipo ine kuyenda nimayenda mopanda mantha, koma zokuti muziatola Amalawi ndikumaopseza kuti muamanga imeneyo ndiye sigwira.
ambiri ndikamanena simandikhulupirira. Ndinanena dzulo kunena kuti a opposition samalani, mumangidwa list ndimene yatuluka ijatu. A UTM muli bwino ma 20 miliyoni mungolandira kuchokera kwa makandidate, mungokangana nokha. Ndafuna ndikuuzeni profesa imene ndayiona kunena kuti pa 17 Okutobala ndi siku limene iti ikathe UTM. Ngati akubanja kwa Chilima, makamaka Amene Chilima, ngati simuchitapo kanthu, muziwe kuti UTM yathera pompo, ndipo legase ya Saulos Chilima yathera pompo, zina lija lathera pompo. Chifukwa kafukufuku wanga amene ndamfufuza ine ndapeza kuti onsewa ndi amanyaka, ndipo chipani chija chikugulisidwa. Apapa ndibwerezenso kunena kuti chipani cha UTM chigulisidwa anytime. Komanso anzanu wa IMCP wa akupereka ndalama zoopsa kunena kuti ku Southern Region kukhale mikangano ya zipani. Mwaona anzanu ena amene ankapita kalekale lukumulako walo omwe, mwaona anapita sanapite. Ziwani kunena kuti anzanu akukutakatani kwambiri. The DC mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Nyasa village, Tiya Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.